nenok atema sarasadem ka agütsütsü, anungji nenok timtem makasa, nenok mena aliba menden nungjagi ken nokdaktsü asoshi ni mepishir. Shinoksa arua lir. Tsüngremi moajang, Yisu Khrista asoba ita nung, Tsüngremi na alima yokbaji Tsüngremer nükjidong tajung ka lir, aser iba nükjidong tajung nungji tanü tashi Tsüngremi na ani arudagi tenüngsang agütsür, ni laishiba ka azüngtsü aser nenok ajak asoshi ni sarasadem ka agütsütsü ta asütsü. Züngdangba tapu 6, tokong 24, 5 aser 6 ji ni izünga nenok moatsüner. Kibubai na moajang aser ne ka liang. Kibubai pa tejak ne dak yalokjang aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang aser ne nem tesünep agüjang. Sarasademer. Temoatsüba kodaker Tsüngrem, na onok alima meimchir nisung shia ya, kanga dang tongtibang nükjidong kaka asoshi yanglur iba alima yok. Aser iba alima nung onok alidang, ne sentong shinoki angateta alir inyaker, Kibuba item takümtemji temoatsüba taküm asür. Yangi Kibuba ozü atianu aser atianutsürtem koi nangka December ita nung nai alima yokogo. Kanga dang special purpose kaka nung nai parnok yok. Tanü tashi parnok lenani ya aruba, aser nai parnok moatsüba, aser parnok nem tajangshiba tapu aika dang ajangshidaktsü aniba asoshi, Hallelujah ta onoki ne nem tenüngsang agütsür. Parnok ajanga, parnok temoatsüsa aliba dang masü, saka nüburtem aika asoshi, lokti asoshi, tajangzük agütsüba takümtem küma nai aniba angur, ne tenüng kanga dang sanger. Yamaji dang ne taochi ma nung parnok anitsü, na nungi tanü yangi temoatsü meshia sarasademtsü tenzüker. Kodaker taküm Tsüngrem oba, iba alima nung onok meimchirtem asoshi, anema aliba, arishi talang alibaji onok asoshi temoatsü tulu rongnung ta onoki züngshir. Parnok nem nai arishi talang moajang. Aser Kibuba taküm nung anema aliba taküm agüjang. Meimchir dang asünungji, timtem tashidak balala agi Kibuba onok dak atongtsü akok, saka iba jagi taküm metembangi, Kibuba taküm Tsüngrem oba iba alima nung alidang, taküm anema lia, ne taochi nung, Kibuba ne sentong nung, Kibuba parnoki takok tulunga inyakba takümtem sütettsüsa, nai parnok ajungketa moajang. Parnok inyakba nung azüka arua agüjang. Aser yamaji, parnok taküm nai koba sempet agüja lir, koba tashi agüja lir, iba yariji nai mulungba ama na tenzükba takümtem parnok sütettsüsa, nai ajungketa amshiang, nai parnok moajang. Aser yamaji Kibuba taküm koba pika lidir, tetezü keta dang, temoatsü ma nung dang, ne taochi nung dang parnok liaotettsüsa, iba taochi nai parnok nem agüjang ta sarasademer. Kibuba, ano taruba küma, December ita nung, ne nem tenüngsang agütsüba aser temoatsü meshiba sarasadem agidang, tanü yangi koi nanga lir, parnok ajak tentettsü nai taochi agüjang. Aser ano Kibuba tanü metentetba nüburtem koi nanga lir, parnoka tentettsüsa nai iba taochi agüjang. Tsüngrem item adianu adianutsürtem asoshi, na nungi ne temoatsü meshia, ne ket nung dang parnok taküm bendanga tokja sarasademer, oba na mulungsang. Amen. Amentsü mepishir, tanü ya asen sanüker Reverend Kika Jamir, Semeten Fellowship nung yagi tendagi, aser asenok den tanü Tsüngrem osang abentsü asoshi, Semeten Fellowship nungi Associate Pastor, Mister Aiwati Longkumer pa den alir, asenok ajaki pa ajanga temoatsü angutsü sarasadema atettsü. Tetsür jagi pa dang ashi, Tamarner na ainkar ka ta ni metet. Tetsür kü o nung amangang. Yisui la dang ashi, Tetsür kü o nung amangang, nenoki iba tenem nung süshia, Jerusalem nung süshia tebu dang mekülemtsü mapang ka arudagi. Saka ochi nung külemertemi tebu dang, tanela nung aser atangji nung külemtsü mapang arudagi, aser aji tang lir. Tsüngrembo tanela aser shiriba külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Teti akümtsüba aliba sanakertemi anir, aser arogo nung tenzükertem, aser arogoburtem ajak dang, iba Advent Christmas sentep sentong nung adentsüba ajak dang salem abener, aser ano iba nung külemi Ireland jaja lir kar tensema lir bang, nenok ajak asenok longjemba nung Tsüngrem temoatsü adentsü asoshi asenoki sarasadema menti ta mezüngbuba ayongzüker. Asenok alima timtem tushi trokong bener alirtema lir, aser shi nung aser tanela nung temoatsü aginüba nüburtem aika dang lir, anungji asenoki iba ama tekülem nung Tsüngrem nungi temoatsü angutsüba, ibaji kanga dang sarasadema mener bang, asenok dak Tsüngremi mapa inyaker ta asenoki metet asünung tanüba kanga dang sarasadema menti ta maneni ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tendi, Ken Züngdangba 106. Ken Züngdangba 106 choir master anir tentsü aser iba ya tener külen, temoatsü mejia sarasademtsü asoshi Deacon Dr. Chamiti dang asüngdang adar. Lapokra külemi noktaker tendi. Asenok den sarasademdi. Tematiba kodaker, ozü Tebu Tsüngrem, iba mapang tajung, na külemtsü asoshi, ne santem nem, ne dak amangba nüburtem nem agütsüba asoshi, tanü iba anogo, Deobar mezüng nü December ita, onok ajak longjemer külen, tsüraburtem, lanurtem, chirnurtem, telongjem ka nung, Tsüngrem iba tenla kidang, na tematiba Tsüngrem külemtettsü, nai onok nem mapang tajung arishi anema aliba taochi agütsüba asoshi. Hallelujah ta, ne chirtemi, ne nüburtemi, O tematiba Tsüngrem, na külemer, aser ne nem sentsüwangshi agütsür. Kodaker Oba, na temeshi Tsüngrem. Aser nai onok temeshi taküm alitsü asoshi nai onok jatet. Saka O Tsüngrem, onok memeshiba takümtema, ozü mapa nung, o nung, shisatsü nung, tebilemba nung, takinaba nung, tejangraba nung, onok tashi mai jenti lir. O Tsüngrem, ozü dak shiazü nung yadokba, alima nung yaruba, jana jenti lir. Onoki ne matsüngdang apudaker aser, O Tsüngrem, ne taochi dak onoki jenoker. Nai ozü dang aochiangma. Kibuba, nai onok shidokjang. Nai onok tasen kümdakjang. Ozü dak tanela tasen ka ochi tanela poktetdakjang ta. O Tsüngrem, ne nüburtemi ne matsüngdang tila küma sarasademer. Kibuba Tsüngrem, nai ozü dang aochiangma. Aser O Tsüngrem, na koda temeshi lir, yamaji ne nüburtemi temeshi taküm alitsü, nai onok nem taochi tashi agüjang. Na koda sentsüwangshi tesangwa lir, yamaji sentsüwangshi tesangwa taküm litettsü, nai ne nüburtem na arogo nem tashi agüjang, taochi agüjang ta onoki ne dang sarasademer. Onok yagi mena lirtem asoshi dang, O Tsüngrem, iba taochi agüjang ta sarasademer masü. Saka Kibuba, fellowship ajak nung, Dimapur Ao Baptist Arogo nung, Kibuba, fellowship tenet aser prayer cell nung ne santem koika lir. O Kibuba Tsüngrem, nai onok ajak nem iba taochi agüjangma ta onoki ne dang mepia sarasademer. Kibuba, tanü December deobar mezüng na, iba ita Kibuba Tsüngrem, Kibuba Yisu Khrista, onoki na iba alimai aruba kümiri janga na tejaklen, onok meimchira langzüktsü asoshi, kümzüktsü asoshi, ozü menen tatok, ozü menen ta agütsütsü asoshi na iba alimai aruba mongpu mapang nung, onoki, O Tsüngrem, ne matsüngdang ajemalua, tila küma, ozü taküm bushia, Kibuba Tsüngrem, onok asoshi nai tesüngmangtsü, tatem maka taküm, nüji taküm, Kibuba talubu tabensa taküm renemtsüba, iba taochi semang angateta agizüka, Kibuba ozü taküm bushitettsü, tanela jenjang bushitettsü nai onok nem taochi agüjang ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ozü arogo nung mangyimertem jenti lir. Kibuba, parnok onoki bilemteter, nai parnok nem tesenep agüjang aser ani süngzük teimla agüjangma ta onoki ne dang sarasademer. Shirangertema jenti lir, Tsüngrem nai parnok nem taneptsü agüjangma. Kibuba, yamaji lanurtem, chirnurtem, tazüngba aser alima wadang lenmang bushiba, tatidang agütsüba, shisa liok bushiba wadang nung jenti lir, nai parnok nem takok agüjang aser taküm lenmangtem lapokjangma ta sarasademer. Taintema Kibuba nai moatsüba wadang mapa balala, Kibuba, ajak nung onoki meranga inyakba, ochi mapa inyakba ajanga, Kibuba, ne temoatsü azükaru terenlok alitsü asoshi onoki ne dang sarasademer. Arogo chirtem Kibuba, alima tesem balala nung bakshia lir, pei pei wadang mapa nung Kibuba onoki parnok bilemteter aser parnok ajak Yisu tenüng nung moatsür. Kibuba, iba sentep tang onoki tenzüka aodang, onoki ne leniba akiner, ne temoatsü akiner, shilem akirtem ajak Tsüngrem nai moajang ajungketang. Aser parnok ajanga ne temoatsü onok nem agüjangma. Kibuba Tsüngrem yamaji, ne sanaker, Kibuba shibai ne o taküm o onok nem agütsütsü renema lir, na iba jungketang, aser onok ajak Kibuba Tsüngrem iba tesem nungi, ne temoatsü agizüker aotsü. O Tsüngrem, iba senden madak na kibur sang, ta onoki sarasademer. Kibuba ne chirtemi ne matsüngdang ajemalua tila kama. Ozü menen tatok meshia Kibuba Tsüngrem ne taochi akina, ne leniba akina, sarasademba nai agizükogo, ta onoki amanger aser ne nang asanger. Ne taochi ozü taküm madak teti liang. Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nem mulungsang. Amen. Maneni tang tekülem nung yaria ken ka tentsü asoshi, Duncan Choir nem mapang agütsür. Yisu osang sangoktsüdi ta asüba ken tetezü tajung agi lokti ayongzük nung asen Duncan Choir dang kanga dang pelar, Tsüngremi maneni iba ministry moajangma. Ter shilem aser temoatsü tenlaba agi asenoki Tsüngrem tenüngsangdi, aser iba mapa bendang agitsü asoshi, Pastor ya Aiwati Longkumer nem bendang ayutsür. Tenla tajung kar lir. Mr. and Mrs. Longjakrep Jamir, temeshi kimba tenla, rupees 60,000. Tenla tajung pela shisa agizüker. Kar meshitetba tenla, Mr. and Mrs. D. M. D. Tibua, envelope nung zülua mali saka yangi sen lir. Tenla tajung asoshi pela shisa agizüker. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, ne temoatsütem alijak sünga, anüng sünga, tzüyim sünga, onok kolok nung, onok takümtem ajanga, nai koda moatsür. Hallelujah. Ne chiremi ne dang tenlatettsüsa mapang tajung moatsüogo, tangatetba agütsüogo, rongsen agütsüogo, Oba. Ne nem tenüngsang tulu agütsür ni, Tsüngrem. Nai moatsüdi süra, moatsütsü. Anungji Oba onoki tenlaba nung, na mepelatsüsa tilidaktsü ni, ne tanela ajanga, onok nisung shia nem na meimtsü, ne dang tenlatsü kechiyong, naibo ne taküm tenla onok nem agütsü. Iba maji onoki aliawa ne dang tenlatsüsa, tangatetba tashi tasen maneni agüjangma. Ne chiremi aküm tsübuseta, asen süsena inyaker, meranga bendenba rongsen agi, na külemdang, na iba ya agizükang aser iba ya amshitsü asoshi nai onok nem shisatsü koa mangdang agüjang. Alu tamenji onok dang sayuang, aser ne wadang inyaktsü nai melang ni ta, Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung meshiteta sarasademer, nai mulungba ama sang. Amen. Maneni Duncan Lanur Ministry ajanga asenoki ken tajung angashitsü sarasadema tadi tang mapang agütsür. Yongya aliba Christmas koda temulung ratsüka ken ajanga kuli aser. Züwasoka memetet ama, ne tanela amozüka pur lira, nai tanü Yisu ajuruti ma? Kanga pelar. Asenok ajak joko Christmas yongyaba mapang ka lir. Aser yamaji Duncan Youth Ministry ajanga asenok nem aji Yisu osang tajung sangoktsü nung parnok dang kanga pelar, maneni Tsüngremi moajang. Asenoki dang Tsüngrem o angati aser tajembir Pastor Aiwati, Associate Pastor, Semedem, tang pa nem bendanga agütsütsü, asenok ajaki sarasadema angati. Matemsüba taküm tashi mait agi sanga lir saka tanep Tsüngremi pa yimli bilem tulu nung jili Christmas osang ka agütsütsü asoshi mapang mela nung kanga pelashishia noktaker. Asenok ajaki December ita yongyar aser ibaji kecha agi masü saka asen kümtetdakba Yisu Khrista alimai aruba osang tajung, iba temoatsü agizüktsü asenok ajak yongyadar. Pandemic agi nisunger mulungjang makmakshishia, tejangraba mali, küma toker, sakasa asenok Khristantemi ibaji sangaodaktsü, iba ita ya asenok amongtsübaji kanga tongtibang lir. Anungji Christmas jili osangji Yosef dang pongmang nung Mary ajanga Christmas jungkai adoktsü metetdaktsüba. Alima shi nungbo Yosef atema ibaji agizüktsü kanga tasak liasü. Saka tanep ni Yosef taküm indangji bilema aodang, pai tamang agi Tsüngremer sentongji angatet. Alima tekolak jagi bilemdang, la meima yutsür aotsü bilem. Saka kodang pa dangi Tsüngrem mapa jungkai adok, kotak tenyariba dang ashi, aser shiaka kari mangateter, saka paibo angateta, tamang jagi pai agitsü aliba Mary taküm mapadenji angatet. Mati 1:20 nungi 21ji züngrabang, yangji pa mulung nung yamaji bilema alidang, ajiang, Kibuba tenyar kati pa dangi pongmang nung adoka ashi. David chir Yosep, Mary ne kinungtsü asütsü aniyoktsü kecha tetsübuma. Tongtibang osangji, kechiaser ladak tangloka libaji Tanela Temeshi agi lir. Lai jabaso ka asotsü, aser nai pa tenüng Yisu ta ajatsü. Kechiyong pai pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Kechiyong pai pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Christmas ji tepelago, saka takineba message jibo nüburtem temenen nungi kümzüktetema lir. Asenok ya ibaji asen mulungjang nung yur Christmas ji amongtsü iba lai jagi ayongzüker. Ajaki angashia aliba meteta aliba First World War mapang, 1914 December 7 nü, German aser British sepaitem külemi noktaker, Christmas yimjung, osang tajung, ken tena, tepela tulu nung, temulung ajunga agi Christmas ayongzükba mapang tajung agitetba otsü nung asenok ajaki zünga arudagi, aser iba movie kodang asenoki repranger, temulungjang nung teti nüktsü ayimer, aser Christmas ji tali jangjar. Iba record ji German nunger Lieutenant Kurt-i pa diary nung yamai zülua toktsü, Christmas rongnung iba Christmas ya amatoktsü makok ta pai pa diary nung zülua toktsüba angur. Adianutem, ne taküm nung mamatetba Christmas ka lir ma? Amatoktsü makokba Christmas ka ne mulungjang nung lir ma? Kari bilemtsü December 25. Saka asenoki iba ya angatettsü ne taküm Khrista dangi aobaji, na Khrista agizükba Christmas ji lir. Nai na testimony bilemtetra ma? Christmas mamatettsüsa, ano Christmas mapang, Tsüngremi ne taküm nung, ne kibong nung inyakba bilemtetra ma? Christmas arutarko. Pope Benedict 15, Pope Benedict 15-i, rara mapang Christmas asoshi yimjung alitsü, linük anabola nungji mepishia zülua temelaba mangutet. Saka sepaitemi pa nungji Silent Night, Silent Night ta kentena parnok Christmas angba otsü asenoki meteta arudagi. Asoka temokong trench nung parnok lir. German nunger asangur sepai ka adoka, pai ashi, we good, English no, we no shot, na, we no shot, Merry Christmas ta tsükchidangji ayimoktsü. Teka aipshia pai ibaji ashi. Saka ibaji tasa tamajung ta British nungeri kenbo bilem. Saka reprangdang nung, German nungba ket nung prang pong mali, injang mali, pom mali. Pa yimjung nung liasü. Trench nungi tarendakba tulu lia kaken, kaken, kaken ta toka. Ken atentsü tenzük. Parnok akaba ajak lemsatepba, temulungjang satoka, külemi salemtepa, asaya parnok tesüngmangtsü mapang ka agiba. Iba yimjung Christmas ji otsü nungji asenoki zünga arudagi. Asenoki ajaki meteta lika ni iba ya tetezü aliba ka. asenok dang shinüba agi lir. Aser yangji, jemenungba asangur sangji, tamang liasü asang ya. Pa dak tamang liasü. Pai injang bomji metsübo. Iba injang bomdang nungibo, Khrista temeim yimjungji tuluba ta pai metet. Anungji sang sang, kümang kümang, ta aser noktaksülaba. Asen bilemtsü agi. Anungji parnok nung tepela tulu liasü. Rara tension agi sanger. Azü tokshiba agi sanger. Nisungtem yira ama kümer parnok mendel. Agütsüba, tepsettsüba, yurutsüba, yurutsütsüba. Saka panüji, mopung tanak Christmas, mopung tanak ola jagi. Yimjung parnok mulungjang nung agütsü. Aser, otsü jagi ashir, World War jagia, Christmas tanelaji meremsepdaktsütet. Ibaji lir. Jemenungba tamang ajanga, tsükchira natsüngda nung, Christmas tepelaji lemsatepba mapangji pai benarutsü. Yimjung mapa tajung ka. Ajak ajungtsü asoshi pai inyak. Christmas ajanga ajak akoktsü. Christmas temeim ajanga ajak inyaktettsü. Aji oda Khrista ajanga ajak akoktsü ta laishiba nung shia li nung. Iba tamang jagi pai nokdak. Ibaji Christmas tamangji liasü. Anungji tanep tongtibang o ka shiner ni, asenok Christmas nung teti jembi aruba aika lir saka ano ni, kü mulungjang nung Christmas tamang ka repsema jembiner. Yisu Khrista alimai arubaji tamang mapa lir. Iba tamang jagi tasümadak takok agütsü. Aser tamang ajanga tekümtet Yisu Khrista-i agütsür. Christmas tamang ya meim sempet tulu meimchir nem agütsüba lir. Christmas anasa arudagi, tamang agi Christmas agizüktsü. Aser Christmas mapang, tamang agi mapa tajung inyaktsü. Ibaji Khristantem tayongzükba lir. Tasen lai nung, tamang level reprangerbang, 15 ta tali angutsü akok, 15 shi züngteter. Tamang tapu balala indang masü, tamang level indang. Aser iba nungjagi tanep ka agiteta, ni asenok den ayongzükner. Yosep tamangi, tamangji tulu liasü. Kechiyong, meimchir dak maküba sobaliba ka agizük. Aser pa ibaji Tsüngremer sentong ta angatet. Ibaji pei nüburtem, meimchirtem kümzüktsü asoshi ta pai angatet. Anungji pai sobalibaji merprang. Alima maksüji pai merprang. Tajung nüburtem atema pai nokdak. Anungji tanep tamang tulu, tamang level nung tamang tulu ka lir. Great faith. Abraham dang tamang tebu ta aja. Kechiyong pa dak tamang tulu liasü. Anungji tamang tuluji, benanger oshi nung reprangerbang, faithful. Mesüra great faith ta ripsema lir. Ojang ana faith aser ful ji kodang meyokteptir. Faithful. Aser faithful means full of faith. Tamanger, saka tamangji angashiba dang. Saka Christmas osang ajanga, tamangji asenoki tali benshitettsü ni ayongzükner. Tamang tulu, takümdakji, Lenmang jangjang jangjang meteta lir, pai, pa kechi inyaktsü. Pai meteta lir. Pai akanga dang noktaker kechi tia ajurudir asüra ka. Tsüngrem dak tamang zep ta dang pai ameter. Aser tamang tulu takümdakji, ochi nungi kodanga mebilar. Kechiba tamangji meimchir mapaden nung masü, Tsüngremer mapaden nung lir. Mangur, nguku ta, maka, kar ta, koda ser meimchir koloki amangtettsü. Saka tamang yaji amanger. Anungji pai Tsüngremer ochi metet. Yisu Khrista sayuba lenmangtem ajunga benshir pai. Aser Tsüngrem o nung chichi ameter. Aser pa taküm nung tarendak mali. Anungji tasen lai nung, tamang tulu indang Yisui anaben shia lir. Aser tanep iba lai anaji ni asenok nem agütsüner. Aser ibaji Mati 8:5 nungi 13ji züngrabang. Mati 15:21 nungi 28ji yangji züngrabang. Yangji Yisu Khrista ya senmang seta tamang tulu ta pai kuli agütsüba zülua lir. Mezüngbuba nung Mati 8:5 nungi züngrabang, noklang madak tir jagi Yisu dang arua par kilir ka aneptsütsü asoshi mepishiba. Yangji Yisu Khristai pa tamang anguba. Iba nung laiji yamai zülua lir. Noklang madak tanishibai langzü, Kibuba, na kü kilemboki aitsü ni metemsü. Saka oji tang shiokang, aser kü kilir anepa adoktsü. Kanga simple. Na kü kilemboki aitsü metemsü ni. Kanga dang tila kümba. Yisu Khrista ya shi, shibai tila kümdir, pa tulua kümtsü. Tamang olua kümtsüba shi, ajemaluba tilaba nungi tenzükba, iba nisungba na ya Yisui pa sayuba nungji lesson ji angu. Aser pa ya shi, ni meinyaktettsü, saka nai ozü inyaktettsü. Nai oji dang shirabang, ozü kilirji tanüba ji, tamangji olura. Kodang Yisui ya angashi, pai senmang. Aser pai tanitakertem dangji ashi, Ni nenok dang zümbong shidi, iba ama tamang tulu Israel rongnung ni kecha nunga mungoka. Ya Yisu ya shiba ko. Kecha nunga mungoka. Tamang tulu iba nisungji yamaji liasü. Ano lai ka nungji reprangabang, bendangtsür kanantsür ka, tamang tulu indang, 15:21 nungji kizüluba asenoki angutsü. Aser yangji yamai, saka tetsür jagi langzü, Hao Kibuba, saka azütemia pei kibur langpang nungi tsükba tanük taribo ajiarto ta Yisu dang langzüngdang, Yisui kechi ashi, O tetsür, ne tamang tulu lir. Nai akineba amaji ne dang inyakang, idangji la jala iba mapang nungji nungjagi anepadok. Iba anaji Yisu Khristai tasen lai nung zülua tok, jembiba zülua lir. Tamang tulu jagi Tsüngrem mulungjang ayaktsüdaktsür. Anungji telangzüba angur. Noklang madak tanishir, kanantsüla, tena tamang tulu jagi Yisu Khrista mulungjang ayaktsüdaktsü. Saka yangji asenoki lesson ka angur, asübaji. Tenerbangla mapaji tangar kümzüktsü atema liasü. Ni, ni, ni ta asüba masü. Ozü kidanger, ozü kinanger, ozü par, par ta atema pa tamang amshiba. Aser ibaji tangatettsü lesson tulu ka lir. Tamang tulu ta shiba Yisu Khristai mapa nungji ibaji sendaka lir. Tangar aneptsütsü atema pei tamang amshiba iba lai nung angur. Parnok tamang ajanga tangar jagi Tsüngrem tashi jungkai adokba meteta kümdaktsür. Yamala tamang dangji, tamang tulu, great faith ta ajar sülaba. Yakobi mapa metera tamang ta süda odang ashiba masü sangdo. Tamangji nisung ka ajangzüktsü asoshi amshiba Christmas osangji aja. Yisu Khrista arubaji, teinyaktsü practical tamang nung agütsübaji, pai pa tamasa aji bener arogo. Yisu Khrista limai aruba mission ji yangshi lir. Alima nung tebenja temenen ulura, tatsüba ulura. Aji koka aotsübaji, Khristan taküm asoshi tamang ya dang asang ya. Degree ji masü ko. Temetetba tuluji masü ko, saka tanelai tamang agütsüba. Anungji kecha mazüng remeteter, Yisu nütsüngtemi, tang, tang, ta imtema, tazünger junga koka aoa to. Tanelai ani asang to. Anungji, alima nung rara aotsü asoshi, alima nung taküm lia jajatsü asoshi, Khrista osang puroktsü asoshi, tamangji dang. Saka asenoki tamang ya mebushir nung koda. Asenoki jabu jari pelatepa. Na, jangatem bushir. Saka tamang mebushir nung koda. Tamang bushidi ta masü to. Ni tanap Christmas nung tamang bushitsü ayongzüker. Tamang. Anungji, yangi ashibaji, tangar ka kümzüktsü nung amshiba tamang dangji, tamang tulu ta ajar ta lai ajanga asenoki angateter. Kodang aseni, Tsüngrem mulungjang ngua, tangar moatsür, tangar dang tai adoker, taneptsüba angutsü asoshi tangartem yarir. Temenen tanela nung alena aliba purtem salatsü asoshi yarir, ne tamang amshir. Aser tamakok nung laor aliba purtem dang, parnok dangi or ne tamang agi parnok seneptsür. Yisui yamala tamang jang odang pelarsang. Aser ne dang kü dang tamang tulu ta ajargo. Küm aika tenzükba agi, pastor küm aika inyakba agi, tamang olu masü ko ya. Tamang yabo na, ne tamang jagi, nai oa agi, mapa küma inyakang ta Yakobi ashia. Anungji iba tamangji excess masü ta shi asen tamang mainer. Nominal Christian dang asür nung koda. Küm aika liyonga. Tejangraba mali, yimya agi dang. Anungji ibaji kanga dang nüngdak lir. Tamang tulu jagi, mangu tashi bushir, mejoker. Ameter bai. Anungji nisungi amangtsü tasak asübatem, iba nungji amangtetba taküm dangji tamang tulu ta ajar. O atianu, asenok ozüng tapu minaka yangluka, ibaji masü sang. Iba madakji tema ko ya. Asenok tamang ya. Asenok rational life jagi black and white ji, yes, yes ta shiaka, tamangji aji masü. Anungji, tamang tulu mapaji asenok inyaktsüla. Tamang katepa ajanga, tamang tir jagi, ojang ka lir aser ibaji, pilap asoshi masü. Saka osang tajung asoshi, tamang pei tamangji tangar aso dang inyaker. Anungji pai, iba mapa yi pa tamangji, oa agi tangar ka asoshi inyakdangji, Tsüngremer osang tajung nungji shilem agir. Pei asoshi dang masü saka tangar ajungtsü asoshi, kasa tamang amshiba taküm. Koba ajanga, osang tajung jungkai adokba nung, shilem agir. Iba dangji tamang tulu ta ajar. Tamang tulu jagi tangar kümzüktsü nung, tamangji amshir. Aser iba jagi osang tajung puruba nung yarir aser ibaji tanep Christmas osang tajungji lir. Atianu, Christmas arudar. Shiba temba ne tamang amshitsü. Tamang tulu Tsüngremi akiner. Tamang tulu jagi, Tsüngrem mulungjang aneptsüdaktsür. Yes, yes, kechir. Yes, yes ta pa aser. Junger, junger, junger ta pa aser, kechiyong. Tamang tulu jagi mojing tongpangji koka aor. Sayangdi mapa inyaker. Kasa tamang nung dang liasü. First level ji tasazük tamang ogo di, tasazük tamang. Aji kinü tamang dogo. Yisu Khrista kümzüktsü, ta angatepa do. Anungji temulung first meyipa do ai kinü tamang. Iba nung dang liasü. Tamang ainer. Arungma, Christmas arudrago, asen jakdang, aseni aika ngudrago teinyaktsü. Oda asen mapa kisang agi, asenok, alenbanger dang alitsü asü, Christmas amongtsü asü. Arungma asen mokokmin jini liaka, araksa, tamang mapa ka exercise ha, Christmas agizüka. Kodak aotsü asoshi osang tajung purokba nung, tanela aniruba nung shilem agia, mapa tajung inyaktsü. Ibaji ni ayongzüker, tanga shia ajak maneni moajang. Sandünger dang kanga dang pelar. Amadoktsü maokba Christmas ka ne taküm nunga lir ma ta Mati kaket 1 nungi ajemdaker. Aser Yisu Khrista alima arubaji asenok asoshi tekümtet. Anungji na tamang jenjang kong lir ta asüba agi ayonok nung kanga dang pelar, Tsüngremi asen sandünger taküm aser pa ministry maneni moajang. Tanep asenok iba sentong sarasadema tenzükba ama Tsüngremi lenani arua nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser asenok ajaki iba tekülem tembanga ken ka tenti, ken züngdangba 79. Hymn number 79, choir master anir, lapoker bang asenok ajak külemi noktaker tenti. Bethlehem yimnung Yisu Khrista aso aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushir parnoki bako. Pa taküm züksa, yangi angashiba Yisu, pa taküm züksa, nai nungi ni metet. Taneltsü yimnung Kibuba jajadang, tesemi pa ama. Ajema liang tashi, tesümangtsü ka ane. Pa taküm züksa, yangi angashiba Yisu, pa taküm züksa, nai nungi ni metet. külemshibanga külemi dang sarasademdi. Tang Tsüngrem o jembir ashia ama asenok ajak taküm nung kuli kaka lir aserji Khrista ajuruba kuli. Anungji tang Yisu Khrista asoba ajanga asenoka tekümtet aser asenok taküm tanela asotsübaji kanga dang tongtibang lir. Anungji Tsüngrem o jembir ashiba ama asenoki ibaji renemshitsü atema Tsüngrem dang tashi ka meshidi. Aser ano asenok ajak joko sentong balala renemer aji karbo aini aotsü litsü mesüra kar yangi amongtsü aser yangi asenok taba arogo asenok tajung aika renema lir. Item ajak nung tentettsüsa Tsüngrem dang tashi tasen ka meshidi aser taochi ka meshiji lendong timdong aika agi sünga lir asenok maketa saka item ajak nung kümzüka iba tepela Christmas aser küm tasenba ajurutsü Tsüngrem dang ni taochi meshia aser Tsüngrem o tulu aser tenüngsang aja iba sarasadema asenok külemi dang tembangdi. Hallelujah. Kibur taküm Tsüngrem, temeim Oba, ne tenüng kanga dang asanger. Na ozü kümtesang Tsüngrem, na temeim ai sünga aliba Tsüngrem, Oba onok temenen nisung, tashimai ta sünga aliba taküm nai meteta lir, Kibur taküm Tsüngrem. Saka nai küm tepiyong lenani arogo, ne taochi ka onok akümbang arogo. Hallelujah, Oba ne tenüng kanga dang asanger. O, tematiba Kibur Yisu, anungji tanü yangi ne chir ajanga onok asoshi tekümtet otsü koba shiko ya tesüngmangtsüka lir. Yisu, ne tenüng kanga dang asanger. Ne nem tetushi tulu agütsür Kibuba Yisu, item o tulu Kibuba onoki angaogo. Ne taochi olura, aser ne temeim olura. Anungji Kibuba, onok medok meperia ka liaka, na item ajak jangjadaktsür aser onok den Oba nai ajungshir. Onok den jembir. Anungji Oba, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanep iba tekülem, sarasadema tenzükba ama, tesüngmangtsü temoatsü ma nung Oba nai tembangdaktsüogo ne tenüng kanga dang asanger. Tsüngrem o tulu koba yokogo, item ajak ken ajanga aser Tsüngrem o jembir ajanga onok moatsüogo, onok mulungjang nung yudi aser onok asen den jilaba. Taküm Tsüngrem item o tulu bener aotsü, ano sentong aika kibong shia, taküm shia nung renema lir asünungji. Item ajak nung Oba tasütama timtem tushi lendong ajak nung kümzüka Oba iba ita tepiyong aser na asoba ita onok kanga dang junga mungtettsüsa moajang. Ano küm tasen dena ajurutsüsa Kibubai mulung rabang onok ajak nem moajang ni ta onok sarasadema senshir, Kibuba Tebu Techir Tanela Temeshi onok majak teti dena liang ta Yisu tenüng nung sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta